Ian chingni nok, namoba namjaoba mesokatengjok. Da·alde nokkoni video ka·na chanchienga, uni gimin anga mesokatna sikaijok. Chingni nok ian, nikemna angade ini ge·sakgipao, room sakgipao tuenga, ma bako. Angni room-kode mitina. Nikemna ia da·o ia chiring nikengamo. Ia chiring nokmikkan chiring gita igen. Ia dolong wa·aniko kae donenga. Ia wa·aniko kagipa gita re·gen. Ia chiring ga·batgen, uni ja·mano ge·sa chiring ga·batna nangtaigen. Na·tok bang·gin ong·chim ia chiringo. Satchipjaengjok. Chi dal·e dongenga, dam kaemna da·ode. Chi gape dongenga aro. Indikemna bang·gin ong·chim. Ia a·pa gita i·emna, ia manderang nokmikkang gita i·emna chiring dilsana sokgen. Rimchaksotai ripeng sakantikon gitalgipa video-na. Lekin ru·uta salrangni ja·man da·alde anga vlog video tariatenga. Lekin da·alni vlog video-de ian ong·gen. Anga angni video upload ka·chakram biap. Iako na·songna mesokatna amenga. Da·ode chingni nokode network namkalja. Stick ge·sarangsan man·a, diba stick ge·sa man·oba iaba baskuba ge·gni ge·gittam dake man·a. Diba network speed dongja. Mande man·a network-de. Uni gimin nokode dakpile video upload ka·a dongja. Basakoba emergency-rango kan·dikanrangko short-rangko ka·enga. Nagrede an·tangde inode ka·beja. Ge·sa donga. Ucha bugi chisamo ge·sa donga. Dikemna ino ge·sa donga. Ian anga da·oba bugi chisamchi nienga. Dikemna bugi chisam ong·oba biap damgni donga romo. Biap damgni donga. Biap damgniko damsaode anga ia rongja dakpile. Nibe damsaode da·o angni i·gipachide anga iang batronga. Mainoba biapba balwa nanga aro asongnaba, asonge ronangba melia, manderang dongemna. Aro unbaksana manderang donganja. Sengbo anga chiring ga·batchenga. Chiring dilgni ga·batna nanga. Angni da·o video upload ka·gipa biapde. Uchi soknade. Legemna. Da·ode maiko re·angchim? Oh, biap damgni mo. Iara da·o angni upload ka·chakramgipa biapde. Balwa nangbata aro nigam toromo dari ong·emna. Dikemna uchire ge·sara dari ong·ja, uni gimin anga uchi bakde, uchide re·na ong·kaljaro. Anga sokbaengjok. Dikemna ia ge·sara ama. No manderang donga, angni abini nok. Dikemna da·ode, ia chibak ge·sara ama donga, ia. Iako re·angode, uachi nok sambachi main road dongpana sokgen. Dikemnade, da·ode joljol re·chinamo. Dikemna na·songna back camera-chi name mesokatna, maidakgipa ramako re·anga. Na·song front camera-o niangode, angko focus ka·emna, angko niemna, angni aganako knatimemna nikjaoromo, mamingko ma·sirikjawa. Indiba back camera-chi niangode, angni ku·rangko knabo, kattako ma·sibo, dikemna biap maidakgipako re·anga, ukoba niangbomo. Ia nibo wa·grim nimsa. Wa·grim, iade bagan. Gue bagan. Gue bagan dikemna. Ianoba chiring dongachim skangde. Diba, iano chiring dongpakora kachangjok. Aro chiringba bilakjaro. Wachi wachi ong·katenga. Da·oba wachi wachi ong·katenga. Indakde chiri ka·sina. Aro chimik bang·a. Chingni jolode, chinga Bamonpara jolode, Daluode, china dilani kattae dongja. Chide man·aia gimikon. Iba mitamode chi gitchak daka. Iba chi gitchak bang·kalja, banoba banobasan dongaia. Ananas nodong jimba kani. Ananas nodong dake chaton. Mija bilsi ge·aromo, da·ode mija bilsi ge·a. Da·o nangching nangching dakenga. Dikemna ananas mina dongoba cha·e nikkuja. Una cha·e nimomro. Da·ode ia jokata bang·engjok. Anga sokna bang·engjok. Adha kilometer donggen angni video upload ka·gipa biapona. Da a·ding ong·ani gimin dona nanga ikode. Angni ki·sang ki·sang angni achak ge·bonga. Angming baju pangan bede. Ango dari ka·maria. Iba chel·arangchi rimija, angaba. Mainoba, achak rimide bilongen man·dika. Nikemna, da·o nok ge·sa nikamo, ua nok batbajok. Angni adioni nok ong·a. Nikemna da·ode, ge·sagipa, angni video upload ka·ramona re·engjok. Sokjok sokade bugi chisamde. Na·songna anga network speed-ko mesokatgen, network speed baita donga. Basakobade download speed, upload speed ga·sua. Upload speed basakobade 20 MB-rang tang·doa. Basakobade indiba tang·on aia, mainoba basakobade network busy ong·aia. Ia nokode mande dongjajok. Ia nokode mande dongjaemna. Mijarangode maiba achim. Iano anga asong asonge bini nokni ketchi rong·ate rong·ate asongemna upload-ba ka·achim. Dal·e gipinni nok ong·jaba. Angni adatang dakgipa nokan. Nibo da·ode biap ga·suako na·song mesokatgen noka. Angni biap maiba upload ka·chakram. Ia nibo. Nikemna ia nikwatenga mo, ia nikwatgipa gimikde bang·a songko nikata, Gandugri, maiba Mangkengri ingiparangko nikata, Sonagri, Bandapara, Chandapara ingiparangko bang·e nikata. Uni gimin ande an·senga, nikgopani gimin aro niba nigamtoa. Ichi bakrang ong·jok, Bakmara jol, ia Gasupara jolchibaka ianggipako nikataromo. Ianode uncle bang·a, uncle, aijok. Uncle bang·a, uncle. Indakpile uncle bang·a, ia jolo gimik uncle bang·a. Da·ode, da·o gita sin·kari somoiode January, February ramo. Uarada uncle man·aba. Ua miting somoiode, ia January, February-ode, ia gimikde mande gapa. Nomil pante, me·apa, me·chikma mande gapa. Me·apa me·chikma i·bagenna? Me·apa me·chikmarangde uncle akna achar dona i·bagen romo. Dake minade nomil panterangde uan ma·sisakjok mo. Mitamde uan sakoba mikchachinga dakgiparangde grongni i·ba daken uncle cha·joljol. Ianode mande bagan daktokengjok manderang. Mitam bagan dakengjok, mitam gue ge·a maiba daka daktokengjok. Nikemna uncle-rangba komiangjok. Skang dakpile bang·achim diba. Da·oba uncle-de diba cha·na ong·ode aramse chu·onga mande. Dakemna, hai, ua tower nikatenga. Igipa, na·songna zoom ka·ate mesokatna anga. Dakpile clear ong·ja. Ani phone-de camera dakpile nama ong·ja. Ia tower ia. Ian Dimapara Sonagri tower. Ian Dimapara song. Iade saode, hai wade chi paksade. Ia chi nikenga mo. Ia chi nikengaba. Ia chi paksade South Garo Hills. Ia paksade angni da·o donggipade West Garo Hills. Chingade South West border cha·a ge·gnikon. Nikemna ian angni biap upload ka·chakram. Dakpile an·senga, scenery nita nitoa, nigamtoa. Ianode bensan atode namen naba. Aro balwa nanga dakpile, suk ong·a. Da·ode diba balwa komia, diba balwade nangde nangenga, diba komia. Balsuk balsuk dake nangenga. Pangnade, inode plastic ua an·chingni maibarango. Ia balpakramo maiba ingipa biap donga, balwakol ingomo. Ade balpakram iangkoja dikimna abaija. Ia balwakolo bostu plastic galonate tang·doba gita. Inoba tang·doba ia plastic-rang. Galonata ong·ode. Biapde bilongen ga·sua. Mai ade, rona mancha manchade. Aro nigamto ka·sina. Da·ode indiba, da·ode wachiba mo, wachi somoi ong·na buring rikengjok. Buring rikemna on·tisa niksengjarangni a·sel biapkoba nikna neng·engjok. Indiba na·songna mesokatna monga. Jiko man·a. Ia, rimilari. An badi baki rimilgipa ia. Ian. Ian nibo. Ai, babugiko nikatpile gita. Indakemna isibak dongjok Matchi-a·ding inggipa. Matchi-a·ding inggipa song. Matchi-a·ding songpa bide bang·a. Bani bani sing·nabe. Iade Daluni Matchi-a·ding handiba. Matchigri Matchi-a·ding donga, Dalude ge·gni donga. Indakemna, da·o na·simangna anga network test ka·e mesokatgen mo. Network baita donga. Barangko network-ko test ka·e mesokatgen mo. Indakemna na·song video-ko da·ona iano kingking nienga ong·ode like ka·na gualnabe mo. Like ka·atbo, share ka·atbo, man·ode, ripengrangna. Aro subscribe ka·e donangna gualpanabe. Jean gital ong·e ia video-na re·bachim. Subscribe ka·e donangpabo. Dikemnade na·simangni namgipa comment-koba ka·e donangpachina mo. Nikemna an·ching da·o network test ka·e nangna, baita sokba amo. Anga da·ode phone ge·san ra·ba, phone ge·sa ra·bani gimin aro anga manchade, phone manchaba ge·sasan donga, ge·sa danga, basakobade nangana babani phone-ko jakkala. Da·ode babani phone-ko jakkalna gitaba da·ode baba dongja noko, dikemna on·titi baba. Aro network test ka·nade phone ge·san chule mo. Uni gimin anga na·simangna screen record ka·emna, baita speed tang·doa, uko mesokatgen mo. Dikemna joljol niangbo. Degimna na·simna screen record ka·joba anga. Baita speed tangdoa donga. Uko screenshot ka·e ra·rikemna na·simangna screen-o mesokatgenmo. Degimna na·simang uko nina gita man·aigen. An·ching network speed test ka·e nigenmo. Anga da·o ia biapon. Ia nibo. Katenga. Camera chongipa niken na·songmo. Nirite. Degimnade panachim. Google. Google. Da·si angni test ka·gipa ia gitcham. Da·o test ka·e nitagenmo. Changsasin test ka·miting. Da·o test ka·e nitna. Da·o nibone. Bata sokanga. Ia download speed tangdoengjok. 8, 10, da·ode 10 tangdoenga, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 18.5 Mbps donga download-de. Degimna da·o upload speed 14, 15, 16, 17, 17, 16, 17, bata tangdoa. 16.0-ko mesoka, Mbps-ko mesoka. Da·ode diba mabade, gimik mansade, da·si angni grikade 17.2 nikrikaming. Diba da test ka·pilna. 15 point 16, 17, 18. Oi. Ya. Network test ka·enga. Network, network. Oi, hai bas, me akona. Sipairangma? Da·ode 12.0 man·a. Nibo, tik de ong·kalja, dakplede. Indiba kra gitan ong·de ong·aia. Namaia video upload ka·ade. Da·o seconds-o 12 MB-rang i·angode. Mai namgijinimo. Degimnade. Nikjokmo, degimna nokchako test ka·e mesokengna ge·sa. Degimna, da·ode anga nokona sokbajok. Degimna da·o noko network test ka·e namenga. Nibo, male load ka·ande chulenga. Degimnade da·o test ka·e nigenmo, baitarang sokba. Sokbani kri test ka·e namo. Bang·ade nama ong·ja nokode. Da·o noko ia. Nigimin na·song ma·siakaibomo. Nigimin anga video upload ka·enga nokode. Download speed 1 MB. Jenten gadoa. 1 MB. 1 MB. Tang·a, tang·a. Uchide 3 MB, 4 MB de aramse gadoaba. Debinode 1 MB man gadoa nibo. Download speed de matchotjok. Upload speed test ka·engjok. Upload speed nibo 0.1, 0.12, 0.11, 12 dake dongaenga. Bang dakparo kam chuligen. Network video upload ka·na. Nigimin nokode anga upload ka·ja. Uchise de upload ka·enga romo. Network ba inode data kal·na video upload ka·na chulia alamala. Internet, Facebook, WhatsApp-rangde. Diba dakple heavy use-de chulija. Game kal·na man sukja. Sarang kate kal·onga. Game kal·rang ro. Baratko game kal·a. Game na. Game kal·narangan chuli kal·ja. Sarangosa, parangosa kal·enga. Sangsa test ka·e nienga anga. Mairokom. Baja lamla 1.28 tangdoa, download speed. Dongja. Nigode upload speed-ko nina. 0.16. Tangdojok inagre. Dagimna, na·simangni chakchike video-ko niani mitela. Den da noko hajok. Da·o na·simang jikjak nangke mo. Dagimna mijal dangaiko video ka·jok. Ia conclusion video-de ka·na man·jok. Dagimna da·osa ka·atengjok. Mijal soba video-kode na·song na·si nikengko video-ko mijalsa record ka·a. Dagimna da·alde gipin tarik hajok. Salgipinasa record ka·engjok. Salba ding·enga da·alde. Mijalde nakba ding·ja. Da·alde ding·enga. Dagimna na·simangni chakchike video-ko niani mitela, tangsai. Namnikgenchim ong·ode like ka·angpachina, share ka·angpachina. Dagimnade subscribe ka·angna gualpanabe. Mo changgipinoni tana sikgenchim ong·ode video-rangko. Aro dakgipa video-ko song·a, gipin gipin video-rangkoba ra·baenga. Baskobade nangani nangchongmota uiatani dakgiparangkoba ra·baenga. Baskobade maiba dake banoba concert maiba dakarangkoba ra·baenga. Unigimin dakgiparang niksona sikgenchim ong·ode, dakgipa video-rang niksona sikgenchim ong·ode, maiba bomo subscribe ka·e donangbo. Dagimna da·alni video-de iano bon·ata, sakantinan bye bye.